A'yad, anib kamu sin pag-celebrate nila. Celebrate! Unu in celebrate yan? Mataud dayn kātu'niyu nagbabagay iban sin Kristiyan. In Kristiyan, bang dumatung in Aylaya, di' maglamud kātu'. Sabab in pangatud sin manga dugaing agama, pangatud sin Yahudi, pangatud sin Nasara, bang limamud kātu'niyu sin parkala' yaun, limamud ha Aylaya, malaggu' dusa kanila. Malaggu'. Malaggu' dusa kanila in lumamud kaw parkala' pag, in lumamud in dugaing agama pa-celebrate sin Muslim. Biya' diin na wala' in Muslim lumamud pag-celebrate sin dugaing agama. Ayaw pa tuwan, in lumamud na kaw mag-celebrate, awn masul bisan sadja mag-greet kaw Merry Christmas. Piyanglangan na sin agama. Sabab bukun yaun lamud ta. Malaggu' yaun kanila. Malaggu'. Subay kita umanib sin parkala' yan. Mag-greet. Nakapakay ini in Muslim. Magdaratung na isab in New Year. Ya kakitaan mu na isab, di' mu na masilang bang sibunnal Muslim. Di' maglamud. In Christian di' magpupuasa. In Christian di' maghaylaya. Pasal pangatud nila malaggu' dusa agama nila. Biya' diin na ba in Muslim? Biya' diin na. Allahu musta'an. Laung hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sahabat sin Rasul pilihan, احذروا على أعيادهم في أعداء الله. Laung hi Umar ibn al-Khattab, anib ba kamu, halli' kamu, tangkis kamu, layu' kamu, dayn ha manga unu, dayn ha manga kuntara sin Allahu Ta'ala pag-celebrate nila. Kita' niyu taymanghud. Way lamud ku ini, ha? Explain ku sadja, piyaluwag ku hadja ini, kamu ra man magganta'. Biya' sin sambat, ay kamu dumugal, biya' kamu magpatumtum, kamu ra ini magtayma'. In kami, bang upama nagbingit, nagulug sadja kami sin bingit, kami magganta' tumindug iban sin di'. Tamu? Magsabbut pa sin Happy New Year, mag-celebrate. Ayaw pa in mag-celebrate kaw, awn masul dayn kātu' magad. Magbutang manga kakaun iban pagyan, pagpasud laung niya rijiki. Uy, hangka tahun ampa kaw makatali suran kaw rijiki? Magbutang sin manga prutas biyun in katan, unu in kakitaan ha TV agarun, pasal bang mataud kunu' prutas, more prutas, more blessings. Ubus na kiyadara sin Tuhan in rijiki mu. Ikaw ra kuman in maglawag. Maka mu. Sahih. New Year. Allahu Akbar. Maghanda kitaniyu, sa' bang Aylaya wayruun. Biya' di' ki wayruun agad panghalga' natu'. Subay kitaniyu umanib.